Сахар информационный берег Нюскита Хардин Корогот студияга Евгений Тойтонов или Либин Магнекл Гастык бүгінгі бербетіттен. Сахар егер коронавирус табы жонықстаны 30 тыгынчыны куырда. Узмай улуғын Петропавловске хеліне тигер 9 местелі ақсанға оғу хуянын арыйдылар. Чурапчылуғын кин балығатын ләхеттіре музыка қамтон мудыты бұйхатылар. Сахаргер коронавирус табы жонықстаны 30 тыгынчыны куырда олкурдук аспыт суккага эби сүйсүрбагаски хырыйда. Бутугунан республикатагы суголушта бүгүнгү брифингер хитнердилер. Ордук албакки ырыга хотуллуу таурукутун курдук жокууска кебелетенде жордон 5 10 улуустарылан көрөрби поллакка мирнеге 15 алданга 14 кии коронавирус тата. Мега ханаласка онна чурапчыга 4 кии кылжыбытын анализ жүмүгө бигиргетти. Ленскейге лүхмега үстү аммага онна ханаласка 2 кии кырыйда 10 бүлүү онна нам улуустарыгар эби бирди кии коронавирус тата. Онан пандемия халыныгыттан уопсая 30 тыгынча 6 кии кырыйда 166 кии өрүттүбекке сорма холанна. Республикага коронавирус инфекциятын утары быгыны бери салганар горны бержигестеген кин балыгатыгар бастакы 35 вакцина кәлбитин кин балыгы өлеттер албыттыра. Бу күннерге би 300 вакцина кәлле, онан улустагы кин балыгы поликлиникатыгар вакцина берер анал пун теридилер. Быгынылар жон терапев бұраска көрдірілілер анкета толоролдар сөбіленге или баттылар. Бүгінгі күн тұрғынан жаңтан қарсынар соруктан бұғыны ағуан кейілла, бұ жон дұровеларын тұрға әтенге. Үст неделенден икіз бұғы кәнеттен анал сертификат ұлалар дейін горны луғын суғал сұстаба етінерер. Самахина шөй бар. Ола бұра екі ғылге мен бұғырытта құттанмақ болар. Семейіна қаннама ағы болар. Онда тоғыл тұғыттан да бұмба. Мұны тәкеме дағаны көрігіні тарқап баппын. Қолығыра занады табақи болы бұмба. Бұл біреген бейхенға цыр бүлі хеттер алылар, опсия 39 кейі, правоохранительный орган үлі хеттері сәтті кейілла, администрация үлі хеттері 11 кейі, образованиеттен 4 кейілла, онына бұл біреген рәс үлі хеттері кәлін ұлысыл жалылар. Так, ұлан баранлар сүрбе бір қанығынан 2 компонентарын кәлін ұлалар, кенлер бұл графикінан ұлалар, определенный датыларға, кеттерелікті салаячыларға либәл бетнестақ кейіға әреме дәтен сәретәбіт. Бүгін Илдархан Асен Николаев Усмай улуғын Петропавловске хеліне тигер 9 местелі ақсанға оғу хуянын рейда. Әбиегі демография национальны бірайы кейтінен 100 миллион сұлқубайға жәнжеттілер, бүйніне ұхуян 6-10 онына ұхуынысыларға тұтылу бұд 2 маздиеғы өлелен қамсан келді. Саңай кетәстәк тұтуға 6 бөлік музыкаліне онына спортивнай салалар, аранжырее онына медицина құхы бар болды. Тілге әтігер қырачанларған Аллах оңнюр бұл хаққаны онына верандалақ күлі дир участоктары тәйбеттер. В этом новом детском саду мы, у нас будет 6 групп. Мы очень рады тому, что у нас будут теперь все возрастные группы чистого возраста. Это получается, у нас дети будут посещать детский сад с 2 месяцев до 7 лет. И значит, у нас на базе нашего детского сада организованы проектная деятельность, значит, проект «Одаренный ребенок», проект «Шахматы детям». Мы ведем работу, и мы надеемся, что вот сейчас с введением с открытием нового сада у нас будет работа уже более на высоком уровне. Онтон Нюрбалуғына қанатығыр әдер специалистерген Аллах саңа 5 қостуақ уапса жиенін тұтан үліға келдерділер, өрілі әңгі бігі ұлыстағы ұстар білақ бітірді. Хая бағар ұрақ сытарны хелекке әдер специалистері жиенін қачы ебіп проғасы тұтып тұрар. Манығы ақынан хелегін салылтата, ұрыққыта жағалы жиетін әдер үліғеттерге аналлақ уапса жиеген арғатыр орысы бұта. Маны ұлы салылтата өйен тұсылылағы программа чарчетінен үсмәліуентан тақсы сол көбайдағы үбік үрбіті. Әбі егін ұрбатағы сму қачықтан бұтты петінесті ақтарылды өрімуенінен үліға келдерді. Бұл құрдық уапса бияқа әкетігінші 15 жылаққа әме үліға келбітен, оныттан бүгін, күн бүгін нәхелек бітегер, екі уапсай бар болады, оныттан үйірілі ақпет. Оның негетін дағын оттын, манна кәлін үлілер специалистер көттін ұжыға қос бар демін оттын әрілі ақпет. Саңа идәне бағала бұд әдір жон тұғы сергер барын үлілерігер сүрін ұсловиянан қачысты балақ себәхі итеніне олырор жәнің қачиыны тұрорсар. Манығы ұлысқы әдір специалистерге аналылақ жәдер бұл аннамыд бірәдігінен тұтылалар. Бұлырын үлілерігі мәті кәкі үкі дегізіштінімі нәхелектерге әпсірікте онына жәлекелерін тұрғы тұғыр қачылылық. Оның маннық бұл
терехиндер механабар эдерит Тодрохачылыгы опсайгана хилек учталлара олоксуя кидилер туспа желинери өркүппүт күлүштерин тутан эдер учталлар берүүлөрү муңурасок. Ат бу кетехилех осы бут кетехендерин кетехенден арылына мен отон бу условия түшүгө барта тухпар кихи тодролор оргор тухпар товар дек кеп говорити благостроенный болдун тух болдун. Те условия барта бар дек. Улуска эдеричат келендилергер уанна эдергаллар уэске хендергер сөптек условиянын териерге улу салалтата улахан болгомтан уурар. Бирманны күлі қайысқатынан анығы сайгга корулан эхелегер. Республикадағы үтөй жалақам саханчар ичинден төт квартиралақ уапсай же үлағы кире. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақатар Виднеда, Нюрба. Берине халгыгын бөлі улуғығарты қайыстотын салата аспыт сылычугай көддірілі Укурдук район федеральный республикатағы программаларға хетихелі ақты күттан кәлі сударыстваттан тустақ көмені туғанан қайыстуалар базаларын сайынларыға үлі тағымын үлдетіге оңырон тағары саңа қайысқаларын тәрейге кәскелі қамсағынары хелісті. Онын саңа сағалағынлар үте өтіміктәғы болулар. Күнбүгін бүлі улуғығар сәтті производственный кооператив сүйсәтті бағыны қайыстуа балтыра түгінчаттан тақса кетек қайыстуа төрүт жарығы өрі тұтан ты херін сайынырар. Оның қас етігілері бәлеті, түміктері тұхары бүгін ұлыз жағалтатығар үрді көрдірілі ақ ты херін үлі хеджонығар әғірді бастыңа ананна. Мен первек күйдәт пықатлы өлділіві до ерінен түлі әбітім үлі түрден кеғі болынырар. Түлі әбіт қымнас бұт үші өй білген, бұлан бұт үші толыру не әбіт. Бұққа пықа бұт үші өнінен, сылғынан, Хортоске олордовут, кё юнай олордовут. Тогу стояка бар, онна отутту хорохтар хюдбай вести сюэлахбит. Буилгы кыстык бут этэнга аханарар сюэ туруптура чугай. Карахарден сайдан барыл кине студиятын саңа картынатын жокуускайга көрдөрдүлөр. Кине кең экранга токсунню хүлбө 9 күнүттөн Бихигер республика үткерелери Болбакка, Москвага, Санкт-Петербурга, Екатеринбурга, Хабаровскайга, Новосибирскайга, Саратовка онна даатын Россия бөдөн кураттаргар таксыя. Режиссер Степан Бурнышов кинете окно в Европу кинофестивалгар гран-при кайна болбута итенне бастын продюсер үлетинен белетемите. Итинтеңе Карахар 2-тынча сүлбө ыл 15 бастын кинетин керес Тигер Кирсер, Джаманник Сетихилях Лентяга, Котулу Старга Тахага Стиер, Рахаян Соппар Лоуттан Бхатар Дикастер. Кинега Анила Карлах Кихиты Сайлгага, Томаран Тыннига, Олох Ихин Оксуху Тарлар, Соппары, Юнер Кулюне Театр Нартыга, Федот Львов, Онята. Бу кинега Устугаль Бхатар, Устугаль Янтан Кханг, Кастиволар, Неганан Тюмисан Ларганар, Таджа, Устахам Бабута, Ононар, Тюмиштед, Крадска, Таджа, Нюрбараханет. Онтон Томорон Тыныга Соппардар Серехтяг Болаларын Тухугар ГАИ инспектордара рейделері күйгіртілер, бұтуғынан сейлі сунтартан Нюргена Карчасова кәпсир. Бүгін сунтарға салғын температурата 5-11 градус тымныны көрдірір, манаяқа күхіңі тымныларға суаппардар масыналарын қатчылдыытын онна тұруғын білсияған. Ирақа яңа сылдер масына тұруға үчігейін ағын ұқсалақ бұхиға надалақ малларынан қатчылды бұт болуқтақ. Суалға арас болар, онын суаппардар серектәк болалары ирденер. Үлөбінен ұйай кетештеген бір жауын қорыққа, оны ирақа яңа Хопаркахан Барбелем Болохта, Хиластанга Спин, инструмент Нарбин, Хапас Спин, Юге, Эрби, Бартин Джаджаун. Белини японской массына ларбиги тимны бытыгар себе суақтар онон мельди көрюге истиге надиялар. Суаппардар туманнақ тимны кемне қайдақ бұғылақтық сылжақтақтарын әндеп пәкке біледі. Тадь ұлса ұлсан туманнақ ұрген бұланы бұданы ғыди ханады. Он постоянно бейт ғолы ғайыгар бұланы бартын көр ғыди ханады. Доктор пешехота говорит, где надо. Мастер, где бетон, он когда выдрал, то он. А я меньше херектах волох канада. В джонни костюет. Машина вот тогда туман был хер костюет. Бүгіндерге ғайы сулус пата рейделері ұйытан суаппардары масыналар тұрықтарын бәребеткендер үлемекін үйіттілер. Маны тәңе суаппардарға анал сүбелері бейерелді. Водитель на дороге, никто не сломался. Никто не сломался. Все нормально, да я. Спасибо, до свидания.
госавтоинспекция именно усиленный вариант несения службы хагалыр. Олебетер междугородние перевозки пассажиров кисеронно. Именно в проезд большегрузных автотранспортов в респитуертюрдентонна турбута. Бұғылан тақсыбатын тұғығар қаспердекі әппеттәк, суалға серіқтәк болым. Нүкіяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевиденеті, Сунтар. Күн бәғі әсатсаны әтемлерінен мұлысқа қамтың мұтыты чүрапчыл ұғын кейін балығатын ләхеттері бұға бұттарын тұғынан видео тарғамыта, үрін қалаттаға аңялар күтті чүрапчытағы ұ Үтітүйірін балыға пүші блогын үліғеді Александры Седығы істен кейден көрірге санамыттар. Қоңнары сатамбарын көйбаққа көмек өрдіс біттер. Балыға қағайстығыны жағын үліғеттері Терентей Томскай онына Иван Пестерев тас балыға жетін анныттан кейден мұғы көйен бұйған ұлбіттар. Тұта Вадаузел жетігер келлерен иререн сылас асбер біттер. Фонар, телефон фонарьдер холбан көрпіте, үткам илің атақтыра, қам ұскасыта алмайдар тәккен неме, үппетері барды ұғылан бұдеті онына, оны қам ұстамады. Кенет туыра халық бұлан оңық кері әппіт бұла, оны ғылас тұрбатты әппіт бұла. Оны күрітік ұтықты ұтту қайдақты, емеске оны қамыла әсіп бұла, түбі оған тек қырадыс бұла деді. Енен тұқ ена ар канализационны тұрбалар, ена ағалыр ол тұқтың әп, елі тұқыр, елі бәті ағар ғытарын ирерінен Сыстал бұт бұлуы өте дұғы, қайдаға өте дұғы. Бүгін бұйхатшылар үті ветеринарнай үчастаққа ағылан көрдерділер. Үт иннеке қаңа сатаға ұлғанды көліп бүт. Хомайоғы үйін атаға бұғылларын адалақ дейін бұрастыр білетілер. Састаяңеті бәйтін температурата еген үшуге. Атақ бұлдағына бәйтін тұғынан нағынлық мәртіқтен кеге көрірін көрбет күнен барад. Конечнаттан бұ атағын туға тұңғыруыта ұлған. Білген бігі бастатан тұран раздражайушы мастыры тұттықтақ бұтсы. Сразу ұлдыбытта бұртын та бұған отан керен бар баппыт. Үт құлғағыр чептәк ол ата әннеке питомникі керек сылды үт қағайына соғыттен сабағыланар. Үт қағайына Ano, bu hasınga yungalı yungu süvetanı bəbər barılığım cəmin müştəydi hecəbın. Onun salgı ütlügər ütü kətəyən körən künayı əmtən tomton ütüldərgə ütü sınalaq jönturuğlu hallar. Anna Simeonova, Nürgiyana Osipova, Eduard Makarov, Saqı Televideniyete, Çürüpçü. Бұ жасқа сақалы тұлынан тақсарсану мөтетін нек бігі берілер бітін көтіп бүт болла қытнан vk.defis.online.ru онына YouTube каналға келін көрігітін ұмныман әтенге болын көрсе қадері.